Wamainisa chisankho chifukwa nkutheka kuti pali anthu ena omwe amakayika kuti amenewa angaendese chisankho, ena maganiza kuti titenga electoral commission, komano ndikupange congratulate mwagwiraso ntchito mwinaso kuposa electoral commission. Ena munangodutsa apa anthu sana koni tabwerani muzaime apa anthu akone. Usati mukwere kuno. Anyamata ndi asungwana omwe ayendetsa bwino chisankhochi chomwe kwa ine is a free and fair election. Anyamata ndi asungwana ake ndi amenewa, taombereni mmanja. Ndikuthokozeni kwambiri, tikupempheni kuti nthawi ina tikaza kupemphaniso kuti mutithandizire, musazatikanire yaye, mudzavomere mwagwira ntchito yayikulu. Congratulations and we thank you very much. Pitani mukakhale pasi. Popitiriza ndipitirize ndikuthokoza delegate wina aliyense yemwe anabwera kuno kuchoka mmakomo mwanu. Ena ndamva kuti anachoka dzana, ena ngakhale anachoka mande. Munachoka mmakomo mwanu kubwera kunoko ku Blantyre ndicho linga chimodzi choti muzandithandizire ineyo kundipatsa anthu oyenera kuti ndigwire nawo ntchito. Kuchoka kwanu makomo mwanumo sikuti ndinu anthu osowa zochita, ayi. Sikuti ndinu anthu obayizika, ayi. Komano mwachita zimenezi pochikonda chipani cha PDP. Chifukwa ngakhale pene mmachoka kwanuko madziwa kuti mukumana ndi zabwino komanso zoyipa. Chifukwa ntchito ngati simakha 100% perfect. Mkati momwemu pamene ena akusangalala kuti aja, kati momwemu ena sana aje. Pamene mkati mwa delegate ena akusangalala kuti avala t-shirt ndi chipewa, ena t-shirt yaperewera. Komano tikupanga madongosolo kuti tiyesereko kuti at least wina aliyense akhale chimodzimodzi. Nazungulira mkatimo ndamva mavuto makumana nawo, ndikudziwa kuti ena mukachoka pano kupita kono mukatsikire basi mumayendanso mtunda wautali.
ndiye pachifukwa chimenechi, chifukwa panali dongosolo sinakonza dongosolo ndipo lichitika kulena kuti mwina anthu muli ndi nkhawa tatopa tikakatsika pakaronga paboma tikapanga bwanji, tikakatsika kulilongwe tikapanga bwanji, kapena tikakatsika kumawere tikapanga bwanji. Ndikutsimikizireni kuti anapangira ma calculations ochoka potsikira basipo kupita ndi kubwerera, ndakonza dongosolo na kuti no ma transport anu mukamachoka aliyese alandira transport yake PDP wali PDP wali osati yongo pitira yokha komanso munabwerera ija ukafikira pamenepo. Mapangiro yake tipanga choncho. Komanso ndapempha PDP wali my governors kunena kuti no pali ena wasana ndile ma t-shirt through the Secretary General tipange nsanga kunena kuti at least ngati silero kono mupeze njira kuti at least by Monday anthu ngati sizitheka lero ma t-shirt awo ma golf kit awo alandire. Chifukwa chani zachitika pa chifukwa ena mavuto hapa nsewu anafika mochedwa anapeza katundu atatha choncho tipanga madongosolo ameneyo. Kwa inu omwe mwasankhidwa maudindo osiyana-siyana ndibwereze sokupanga ndi congratulations. Sinali ntchito yophweka iyayi, inali ntchito yovutirapo makamaka pamipando ina yomwe anthu mmapikisana. Ngakhale ineyo ngati mtsogoleri ndimadziwa kuona kuti koma ntchito iyi yakula chifukwa tsiku ndi tsiku ndimalandira milandu akuti anditukwana, akuti zokhala mwakuti, komano timayesesa kuthesa mavuto amenewo. Komano pamene mwasankhidwa maudindowa mafuna ndiyankhule nanu, maudindowa mukhala nawo for 5 years. Mukazachita bwino azakusankhaniso anthu ake omwewa. Koma ndimafuna ndichenjeze kuti mu constitution yathu yomwe anafotokoza Honorable Rhodes Sonko ikunena kuti ngati munthu akatenga mpando ndiye mpando wange ukhalira osagwirira ntchito zili mu constitution itu, amene yoyo adzachotsedwa pa udindo. Mphamvu imeneyo sinaperekedwe kwa ine koma yaperekedwa kwa NGC kuti wina wangoutenga mpando basi kumankhala ngati osewerera sizitheka kuzapitiriza mpando umenewo. Ndikuyankhula izi pofuna kukulimbikitsani kunena kuti no pamene mwatenga mipando imeneyi tiye ntigwire ntchito yotumikira chipani, tiye ntigwire ntchito yotumikira amalawi kunja kukwacha pa nkhani ya chisankho. Tipanga zinthu zathu mwachangu kwambiri pamene tikupita chitsogolo. Tero kuti katere ndiye kuti mawiki awiri akubwerawa Central Committee ya chipani ikumana yomwe pakapitanso mawiki ena awiri
NGC yonse idzakumana kuti tiyambe kugwira ntchito zosiyana-siyana mipando yathu. Koma ndipemphenso kunena kuti pamene mwatenga mipando imeneyi tiye tiyigwire ntchito iyi mwachilungamo. Mwachilungamo chifukwa kuti ngati no mamemba a NGC mupasidwa udindo otumikira nakamba mamawa momuno kunena kuti mupasidwa mipando nthawi zina muzitumidwa kuitengani ichi mukapereke kwakuti. Ndikakupasani malitaka awiri kuti mukawapase anzanu akafika ndi malitaka awiri. Fa nthawi zina tizitero. Koma koposaposa ndanena kuti ine munthu wandale namudziwa, munthu wandale namphunzira, ndi nyengo zochepa zokha zomwe ndizipereka katundu kuti kaperekeni, kwa mwambiri ndizipanga ndekha. Kutero ku matransport obweza aja amene ndibweza ndekha. PDP wali ndibweza ndekha pachifuka tichezera pano tichezera. Chifukwa ndikuchita mantha kuti ndikangwerekeza kungoti chonchi wina salandira akaenda pansi akaenda ophwanyerere kupita kwawo. Tiye tigwire ntchito kwa omwe munapikisana nawo, mmene anenera Honorable Bese Chirambo. Munapikisana nawo aliyense akamapita kuchisankho amayembekeza zinthu ziwiri: kuwina kapena kulephera. Omwe mwalephera musaziyang'anire pansi, musaziderere, chifukwa nanunso mwapeza mavoti, nanunso muli ndi anthu anu aja ndofunika kuti no mugwirizane ndomwe awinawo kuti ntchito ya chipani iyende bwino. Pali ma responsibility ambirimbiri mu chipani mmene anenera Mayi Chirambo. Tizithandizana kugwirira ntchito limodzi kuti ntchito za chipani zipite patsogolo. Kwa ineyo palengezedwa kuti kupyolera ku msonkhano uno mwandikhulupirira kuti ndikhale president wa chipani ichi. Chomwe mwandipatsa ndachilandira ndi manja awiri, ndipo ndikutumikirani. Komanso nene ichi kuti ena amanena kuti achipani cha PDP sakapikisana nawo pachisankho azagwirizana ndi chipani china. PDP wali mafuna ndikuuzeni inuyo enu akachipani lero kuti ifeyo mmene tilili ngati a PDP pachisankho cha chaka chamawa chomwe chizachitike pa 16 September tikukapikisana nawo patokha ngati chipani cha PDP.
tibwerezenso tukapikisana patokha ngati achipani cha PDP. PDP wali, PDP wali. Ndikunena kuti sizoona mene tilili ifeyo chipani anthu ena samadziwa adziwa ndi convention kuti kuma PDP ndi chipani chachikulu. Ena akhaoganiza da PDP kuchitipa kulibe, PDP kunsanje kulibe, kunkhotakota kulibe, akhaoganiza choncho anthu ena kuganiza molakwika. Ndezi pani zina zimatamidwazo nazonso zipange convention tione ngati anthu ake azakhale ngati amene wawo. Ndiye ifeyo ngati chipani chomwe nchachikulu sitingataye nthawi yathu kumakazigulisa kwa anthu ena kuti mutitenge ndikuoneka ngati ogulisidwa. PDP wali. Mene timayamba chipani cha PDP tikuyankhula kumasintha komanso ku press conference tunachitira ku Blantyre nanena kuti chipani chiti ndikufuna kulimbikitsa achinyamata komanso azimayi kutenga maudindo. Lero ndi mafusa Secretary General kuti kodi zikuoneka bwanji, ndakuti zikuoneka kuti mu NGC mu ambiri ndi azimayi. Moti omwe amapanga phokoso la 50-50 ife tapitirira pa 50-50 po. Komanso ninanena kuti tikufuna kupereka mwayi kwa anthu ena omwe amangomva kuti ndale ndi chani, amafuna tapanga ndale komano tifuna tisinthe maganizidwe, mindset change. Chifukwa Malawi muno takati kuganiza kuti kati ndale amapanga ndi yawo, amapanga ndi banja ilo, amapanga ndi akutiyo. Tikati neneri wa chipani koma ndi akhale akuti aja, tikati vice president wa chipani ndi akhale akuti aja, kapena treasurer general, secretary general atakhala akuti aja. Kubana nina kuti iyayi ndikufuna tichite open opportunities for the youth, omwe akufuna, for the women omwe akufuna kuchita participate in politics kuti achite participate. Ndiye ndipempha achinyamata onse, azimayi onse
omwe mafuna mutapanga ndale khomo ndilosegula ndipo chipani chomweno mungachitsatire ndi chipani cha PDP. Tikuthandizirani kuti ntchito zanu ziyende bwino, tikuthandizirani kuti maudindo mwatenga komanso ena simunatenga maudindo, tikuthandizireniso njira zosiyana-siyana. Nakamba kuti cholinga chathu china ndikulimbikitsa ntchito za chitukuko makamaka madera akumudzi, chifukwa ambiri apa patachokera madera amidzi 90% mwina 95% kumudzi kupita lero kuli mavuto ochuluka. Kumudzi anthu akamati kumalawi kuli njala, yemwe amayambirira kuimva kwambiri ndi munthu yemwe ochokera kumudzi. Akamati katundu wakwera mtengo, sopo wakwera mtengo, sugar wakwera mtengo, mchere, amayamba kumva the pain, to feel the pain ndi munthu wakumudzi. Chifukwa munthu wakumudzi tsiku la lero yemweno amadalira kwambiri kulima, mbewu zake akakolola akugulidwa pa mtengo ozizira, chifukwa choti alibe njira mwina access to markets, kapena mwina walima komano kwawo kuja kulibe msewu wabwino uti akagulisire katundu wake ku misika yabwino. Mapeto wake amatinamiza anthu kubwera ndi timaplastic tawo, walima soya wako kapena walima chimanga ka walima na ndolo, ndi amabwera kumudzi kuja akuti usinthanise na ndolo uja kapena nyemba zija ndi mbale ya chimanga kapena ndi mbale ya plastic, umene uja ndi umphawi. Inayo ndimafunisitsa siku lina kunena kuti mzimayi azasiye kuyenda mtunda wautali kupita kuchigayo, chifukwa chonena kuti magesi kwawo kulibe. Ndimafunisisa kuti no siku lina mudzi wina wake kwina kwake mzimayi azizatha kutereka poto wa nsima ndikuthamangira kuchigayo ndikuzakandira, chifukwa chigayo chili pafupi. Zimenezo ndi zinthu zina tikhayi tikukamba kutsogoloku makamaka pa ntchito zomwe tikufuna kupanga za chitukuko cha madera akumidzi, komanso nkhani ya mgwirizano, national unity. Panopa mdziko muno kukondera pa ntchito zosiyana-siyana kwa nyanya, akulembana ndi okhaokhawo ntchito, mtukula pa khomo weniweniyu akulandira mtukula pa khomo ndi osayeneranso kuti angalandire mtukula pa khomo. Ena kamanduza kuti ngati ku Blantyre, muzinda wa Blantyre muzapite kwa Kamba pa mabottle store siku lolandira mtukula pa khomo, muzapeza kuti alandirawo ose akuthamangira pa bottle store kwa Kamba, pomwe wina wake pena pake akufa ndi njala, mwayi umene usana upeze ya. Ndepali zambiri zomwe tizifotokoza kutsogoloko, komano zomwe tizafotokoza misonkhano komanso ma manifesto athu. Ndithokoze anzanga ma trustees omwe tagwira ntchito yayikulu tokha anthu 9 kapena 10 kuyambira
pomwe chipani anachilembetsa. Tagwira ntchito yayikulu ngati mmaona kuti na zake zikuchedwa chifukwa choti nakuti anthu analipo ochepa, manja ogwirawo analipo ochepa, koma panopa zakhala bwino mwatipasa anthu otigwira nawo ntchito, ndiye kuti ntchito iphweka, ntchito ijaso iyenda mwachangu. Ndikuthokozani ma trustees chifukwa cholimbika, mkatimu munakumana ndi zokhoma zambiri, komanso sikuti utrustiwo watha yayi, muzakhale ma trustees achipanichi chifukwa ndi zomwe zili kwa registrar of the political parties. Anzathu a media atulankhani tuthokozeni kwambiri, mwagwira ntchito yabwino, mwakhala nafe kuyambira dzulo. Ena kulemba za convention munayamba kulemba wiki yatha, ifeyo kuchokera ku chipani sitingamkhala chete, kumana kukuthokozani kuti mwatithandiza, mwagwira ntchito yayikulu, kutheka kuti pena pake sitinachite bwino takupondani phazi zimenezo tikambirana mkati mwa ndime. Koma ndikuyankhula izi pofuna kukuthokozani kwambiri. Anzathu a security ndikuyamikeni, so a security mwagwiranso ntchito yayikulu. Anthu ena amaona ngati sizitheka, komano convention imavuta ngati muli ndi poor security management, koma iyi yatheka, mwagwira ntchito professionally, panalibe zokangana, panalibe zomenyana, maonesesa kunena kuti mkati muno china chake chisalakwike, ndipo ndikuthokozani kwambiri. Ndikafika pamenepo ndimalize ndikuyankhula chonchi kunena kuti mipando yomwe tatenga lero si mipando yoti tikangokhalira tikayigwirire ntchito. Ndibwerezenso kukuthokozani inuyo enu akachipani omwachokera kutali pa constituency, ma district, ma region. Ine kwa ine ndikuthokoza chifukwa mukanati musabwere convention sikanatheka. Tiye ndipite tsopano ndi chikondi, takhala tikunena kuti anthu amavuta yayi, kuno anthu akufuna salu, akufuna ma t-shirt, ndinana kuti ikatha convention suti mangonena iya, ndiye convention yachitika yatha, ndiye muone kuti kondwani uja mandali zona. Chifukwa timafuna tiziyenda step by step. So ndima wamenewa ndilekeze pomwepo, omwe mukubwerera mubwerere bwino, muyende bwino, omwe atitsekere ndi pemphero, akumbukire kuti pempherera mayendedwe abwino mpasiwo amavuta masiku ano, komano tipempherere kuti tiyende bwino tikafike mmakwathu. Komanso ndamva kuti analengeza paja kuti no pamene tikutseka ndiye kuti zonse zikatha paja munati ma NGC members abwere kuno, ma NGC members abwera kuno kuti no tizatengesa chithunzi, tizatoletsa chithunzi ngati cabinet ya nyuwani.
chachikulu tiyentike mulungu patsogolo. Tikumana ndizo pinja zonse zikhala zabwino komano mulungu akutiyankhula tsiku la lero kunena kuti muzopinja zonse zomwe tikumane nazo, muzokoma zonse zomwe tikumane nazo, tisayang'ane kumanzere, tisayang'ane kumanja, tisayang'ane mbuyo, koma tilunjike kupita chitsogolo. Ndifake ngakhale Mose anamuuza kuti auze azienda ndi amenyera nkhondo. Choncho zikomo kwambiri, Ambuye akudalitseni, akhale nanu. Zikomo kwambiri chifukwa chomvesera. Mulungu akudalitseni komanso adalitse dziko lonse la Malawi. Zikomo kwambiri. Party akondwani na nkhumwa kumaliza kulankhula kuno kumeza ho pamene amatsekera nsonkhano meneyo waukulu wa chipani chimenechi cha PDP. Ndine John Pankuku ndi mzanga Innocent Mpongolo. Innocent wamva anankhumwa akulankhula kutsekera nsonkhano meneyo ndi ziti zina zimene wazitenga kuchokera chipatala yankhola. Ndinene kuti poyambirira penipeni amathokoza anthu amene agwira ntchito ya chisankho yoyendetsa chisankho, amene agwira ntchito yabwino kwambiri. Kuchoka pamenepo amauza anthu amene ali member a PDP kunena kuti in the next 2 weeks apanga nsonkhano wa technical committee ya chipani. After 2 weeks inanso apanga nsonkhano wa NGC yonse imene asankha. Kuchoka pamenepo amafotokoza kunena kuti akudziwa kunena kuti ma delegates amene ali muno mwina akuchoka ndi zinthu zosiyana, ena sanadye, ena zitenje aperewera, ma-t-shirt aperewera, ndi amanena kuti apanga chotheka kunena kuti athandiza anthu amenewo kuti zimene zaperewerazo azipeze. Anapitirano kumanena kuti akudziwa kuti anthu amenewa achokera madera osiyanasiyana adali pamene amakwerera mwina mabasi umabwera kuno amakhala ayenda distance ofika amenepo, ndi akunena kuti apatsa ndalama zomwe abwerera ndi zomwe apitira, chimene chinabweretsa chimwemwe kwambiri kwa ma delegates ali muno. Ndi anapitirira kunena kuti popanga zimenezo apanga okha, ndalama zapereka okha chifukwa akundziwa munthu wandale akampatsa 100 wacha pomwe akafika mwina akafika 10 wacha. Ena kumaona ngati sakukhulupirira timu yawo akuti mwina sakukhulupirira munthu wandale. Iwo ndi andale koma akuoneka kuti munthu wandale ati akumudziwa ndi munthu osakhulupirika mwachidule. Uthenga wamene akupereka ndi kuti munthu wandale ndi osakhulupirika chifukwa dzulo anafotokoza zimenezo leronso akamba nati ayi ndalamazo ndipereka ndekha chifukwa ndikuopa kuti ndikapatsira anthu ena ndalama zimenezo sizikafika. Ndiye akuoneka kuti anthu amene anakondwera kwambiri. Chinthu china chimene ananena atachoka pamenepo nchonena kuti chisankho chimene chachitika PDP yasankha amayi ochuluka mu MGC kuposaso 50% imene mwina 50-50 amakamba. Ndiye amafotokoza kuti amayi amene afuna kuyamba ndale kapena achinyamata amene afuna kuyamba ndale ngati afuna kuyamba ndale PDP khomo lake ndilotsegula. Anafotokozako zimenezo. Chachikulu chimene ndikhoza kunena Jona mwina ngati observation yonena kuti ndale zimene akupanga anankhumwa pakatipa timaona ngati kuti ndale mwina zikusintha zikubwera ka modernity umakono, koma ndikuona kuti anankhumwa kupanga maintain ndale zimene ndizadzana zonena kuti chilankhulo chawo chizimvana ndi munthu wakumudzi. Anena kuti anthu amene ali muno 95% achokera kumudzi, ndiye iwowo akupanga za anthu amene wakumudziwo. So language yawo imene akugwiritsa ntchito, approach yawo imene akugwiritsa ntchito, akupanga approach komanso kugwiritsa ntchito language yonena kuti apange apilu kwa anthu amene ndi akumudzi. Anenanso nena kuti iwo sanafune nena kuti atenge mayina odziwika, nena kuti akuti ndi amene akukhala treasurer cheno, akuti ndi amene akukhala secretary cheno, kapena akuti ndi amene amakhala mneneri wa zipani. Ayi, ati anachitsegula kunena kuti anthu amene akufuna akhoza kubwera kuti pabwere nkhope zosiyana mu nkhani za ndale. So mwina zimene afotokoza kwambiri ndi zimenezo nena kuti ndi chidwi chawo kunena kuti achinyamata ndi amayi apange participate kwambiri mu ndale kudzera mu PDP. Chinthu china chimene ndamva anankhumwa akulankhula Innocent ndi nkhani yokhudzana ndi kupita 2025. Anena kuti chipani chawo sikuti chikangolowa kachiphatikiza kwina chikayima ndithu mpaka na pa ballot.
chowalimbitsa mtima Anankhuma ndi PDP ndi chani? Ndipo ndinene kuti poyankhula zimenezo anayankhula with a passion. Osati zija zoti munthu angolankhula koma mkati mwake mukutanthauza zina. Anayankhula mooneka kuti akutsimikiza zimenezo zonena kuti PDP ndi chipani chachikulu. Akuti chili ndi anthu kunsanje, chili ndi anthu kuchitipa, chili ndi anthu kuti ndiye mwina akuona mwina ntchito imene agwira pa 5 months kuti mwina akhoza kukwanitsa kupita pa ballot kukapikisana osati kuti akangopanga participate akutero. Komano mwina tikumanena kuti statement imeneyi ndi ya munthu wandale sungamanene kuti ndikamenyedwa pamene iweyo ndi bambo a nyumba mwana abwera kuti bambo ine kusiku libwino ndopite kuti akandimenya kumene kwayi umayenera walimbitse mtima anthu. Ndiye ndikuona ngati kuti ndi mawu olimbitsa mtima ozilimbitsa mtima akunena kuti iwo sakulowa mu alliance ndi wina aliyense akupita okha akuzilimbitsa mtima moteromo mwina akuona zimene akuchita pa ground koma tinene kunena kuti chisankho chikubwerachi mwina munthu payekha ndikovuta kunena osati kapena akukulu zipanizi zikamalankhula zimenezi zikumadziwabe kuti mwina tikhanga timene tidalili mu 2020 kuti mwina titivota kenaka alese ale bwera payekha kenaka we get back kuti tina tipangerirani and then the alliances will come in. Yeah, I think imeneyo ndi approach imene anthu akupanga chifukwa kuti mukapita ku chisankho kuyambira mucha mwina mumadziwa kuti ngati last time icha timadziwa kuti achilima anapeza 1 million achakwera anapeza about 1.7 amuthalika anapeza 1.4 ataphatikizana ndi adopere ndi amadziwa kuti tikatenga 1 million apa ndi apa kuphatikiza ziyenda moteromo. Ndiye ndikuona ngati ndi approach so imene akupanga unati apite akaonetse kuti ife tikhoza kupanga chani kuti akamakazigulitsa kapena akakhala pa tebulo kumakambirana azidziwa kuti ife kuthekera kwathu nduku kapena kulephera kwathu nduku kunena kuti apatsane ma position ali realistic according to imene munthu abweretsera mavoti. So zipani zambiri ndikuona ngati kuti that's the approach. Ndikumadabwa mwina ndi zipani zimene outright zikumanena kuti ife tipita mu mgwirizano zikumandipatsa ma question mark kuti basis ya mgwirizano imene ikhala yotani because you are looking at votes kuti kodi awakhoza kubwesa mavoti angati. So mwina akadzapita koyambako nkuona kuti ine ndabwera ndi 300 kapena ine ndabwera mwina ndi 1 million pamenepo at least anthu akamakambirana amakhala anyamukira pabwino. Ndi zinthu ziti zimene Anankhuma ndi PDP yawo as they head towards chisankho cha 2025 ayang'ane zitizo akamakhala kuti they are still building the party moving forward? I think mwina ndingoyankhulapo kuti apange understand kuti political landscape yasintha. Ndimanena kuti mwina tipeze mpata olankhula ndi Anankhuma amenewa nthawi ina tione kuti kodi atilankhule mwamtundu wanji koma kunena chilungamo unali msonkhano wa mtengo wapatali umene Anankhuma officially akhazikitsa makamaka atsekera msonkhano umenewu kuno kukomesa ho mu mzinda wa Blantyre. Tikhale mwina tikulankhula nawo amenewa any other time akakhala kuti akufika pano timve kuti kodi zimene akhala akulankhula pano akuona kuti azipanga achieve mwamtundu wanji. Ndiye tikhale tikudikirira timve kuchokera kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi cha PDP akondwa Anankhuma. Kunali anthu ambiri kuno amene amatuzira mneneri wa chipani chimenechi Rhodes Nsonkho akuti kunabwera ma delegates oposa 1200. Tinenenso pano kunena kuti the organization inali bwino kwambiri kuphatikizapo nkhani zokhuzana ndi chitetezo ma convention mwina timamva ngati kuti mwina akukana koma kuno mwina ndi security a PDP amene adawasankha tikuona ngati kuti zinthu zinaenda bwino ndithu. Azimayi ambiri avoteredwa muno maudindo osiyanasiyana zimene Anankhuma kwa iwowo it's an achievement kokhala chipani chaching'ono mpaka choyamba kumene akuona kuti ayamba bwino mpaka nakunena kuti ayi ja 50 campaign ndiye kuti sangakayikirenso za chipani chimenechi. So tikufuna tiyese kulankhula ndi Anankhuma kodi timve kuti kodi akuti bwanji makamaka pa masomphenya awo. Tikhale tikumva kuchokera kwa iwowa timve kuti kodi akuti chani komanso chikwalimbitsa mtima kuti nchani kunena kuti apite okhaokha ku 2025 opanda mwina abale ena ndi ena. Mangokumbutsana kunena kuti akondwa Anankhuma anali mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha Democratic Progressive
DPP mbuyomu amene anali vice president wa chipani chimene cha DPP ku chigawo chakumwera ndi iwowa adatuluka mchipani chimenechi tinene kuti adachotsedwa pa nkhani zimene malingana ndi chipani cha DPP akuti ankasowa mwambo pa nthawi imeneyo nawonso nkuti ataonetsa chidwi chonena kuti afuna apikisane nawo pa mpando wa mtsogoleri wa chipani chimenechi cha DPP. So chimene chimachitika muno tsopano anankhuma amajambulisa ndi akuluakulu ena yamphamvu kwambiri pamene paja chinthu chimene chandikupita kwambiri mtima ndichoti chipani cha PDP chikupita opanda opikisana nayo kupita nokha ife tikupita tokha ndimene tilili ndimene zizakhalirenso kutsogolo mayankhula chifukwa chani chifukwa anthu ena mwina poyankhula moderera amaona ngati kuti mwina chinthu chitinangoyamba kuti basi tifuna tikagwirizane mwina ndi anthu ena ife sili choncho ya ngati nokunga zakhale ena ofuna kubwera kuti agwirizane nafe mwina adzabwerano mwina kuti pempha ndiwo koma pano pa ife decision yathu imwe tinapanga khale ma trustees ndio tizapita ku chisankho patokha ngati chipani cha PDP. Inonso umboni mwaona mene yaendera convention yathu kuti no chipani chona kuti chili dziko lonse la Malawi anthu atanabwerawa ndi ma representative chabe nangotenga anthu atatu pa constituency anthu atatu pa district kumatu kunjako kuli anthu ambiri kuma area kuli anthu kuma district kuli anthu kuma region kuli anthu ndi awa ndi ma representative now zimene zikuonetsa ndi kuti ngati chipani chankhala 4 to 6 months chafika size imene nanga chaka chino chikamatha kuchitika zotani chachikulu chonena kuti ife pamene tikuyenda step by step nalembesa chipani tinapanga launch tikhala ndi NGC tikhaso ndi ma elections ena kuti no anthu akasankheno anthu omwe akuafuna kuti ayendese chipani chipani cha munthu wina aliyense koma ndi chipani cha gulu ndi chipani cha Malawi ndeti apase mpata Malawi pa yokha kuti no asankhe asogolo omwe akuafuna. Nkhani yoti ndalama mukuitenga kuti tikunena kuti ndalama zondizingati mene mwaneneramu si ndalama zochuluka ngati mwina kubwezera anthu ndalama kuti apite makwawo chikukwana pafupifupi ndi 10 million ndenanga tingasowe 10 million kwacha ngati chipani choti tibwezera anthu ma transport ngati sitingati kupeza ndalama zimenezo ndesi chipani kuli bwino mwina tingosiya tizipanga zina koma mwina honorable mwagwiritsa ntchito ndalama zingati paso zimenezo akanayankha kwambiri ndi ya convention chair komano ndalama kuti agwiritsa ntchito pafupifupi 200 million kwacha. Tikamapita ku convention anthu pamakhala njira zingapo pali anthu ena mawero wisha zamathandizira koma timakhala ndi jamati nomination fee yomwe anthu amasonkha ino ake omwe akapikisana nawo pa maulindo ndeti mayuza zimene zija ndikuyisa ntchito pa convention ngati ino. I think yourself is a living testimony to what you have seen today. A convention well attended, patronized in a fair manner, in a peaceful manner. This is what we call a well-structured party. This is what we call a party that is geared to victory. So when I'm saying that we are going as a party alone, yes, that's what we mean. That's what we agreed as trustees of the party. Whoever wants to work with us, they will come to us. Then we shall agree at that particular time. But for now, as a party, we have agreed as a party to walk alone, to go alone, and we are very confident that we are going to make it. As a convention bill, because we have seen 1,049 delegates here.
make the calculations, but you let us know. We spent about 200 million kwacha for this convention, but again, transport and reimbursements from where they will offboard the buses to their villages. It's not just a lot of money. That's not a lot of money. So we can manage. If a party, as a party, we are failing to cough up to something like 10, 11 million, then we are doomed. We are not qualified to be a serious party. The last one, various positions at this convention have gone. Well, because it's a new party, in the history of political parties in the country, this is the first of its kind for a party that has just started to go for a convention. Parties have started in this country. And we, as PDP, we were at liberty to, I as the president, the interim president, I was at liberty to just to be appointing people to different positions up to 2030. But I said, no, whatever happens, let's throw the ball to the court of the owners of the party. So this is what we should be saying is this is the first of its kind. Parties have been formed in the but not going for convention. They would go to the convention maybe after 5 years. And back to your question, to say that I've forgotten what you said, but the bottom line is we are geared to victory, and we are going to make it. But where are your friends? We saw people like Mr. Jeffrey, we are all over with you in your time in DPP as DPP Vice President. So where are they? Expected them to be here contesting some of the positions. Are you co-opting them or something? I can't answer on their behalf. I think one day we'll better ask them to say, where are you? But I'm not be competent enough to answer that question. But suffice to say that with new interest on the political scene. Anzano alikuti akizeo Jeffrey Nicholas Jausi na mwayo omweti maembe zodiga aone. Sindingathe kwayankhira kwa mwina mwake next time mwina mudzafunsa kuti alikuti koma chachikulu nchonena kuti ngati chipaniso cha nyuwani tanena kuti tifuna kupereka mwayi, tifuna kupereka mpata kwa anthu a nyuwani kuti nawonso aloweko ndale ayesereko ndale makamaka achinyamata komanso azimayi. Congratulations on your new role. My pleasure. Thank you. We wish you well. Thank you very much. Innocent very quickly wamva nkhuma a budget 200 kwacha chipani chikuti changuyamba kumene 200 million kwacha. Your comment? Zodabwitsa kwambiri komanso amafotokoza kuti 10 million mwina yobweza ma transport akunali sikhani ngati mulibe 10 million simwene okhandi chipani ndiye mwina akutsogolo kwati fotokozera kuti zimenezo makhala bwanje political parties ayikungakamba nkhani ngati zimenezi kunena kuti anthu azifotokoza kuti ndalama kumazitenga kuti ndiye mwina kutsogolo kuti mva kuti ndalama zimene azitenga kuti koma 200 million ndalama yambiri kwa chipani chimene changuyamba kumene mwina tikhozanalizo yacho nthumba mwa munthu mmodzi chifukwa amene amadziwika kuti ni mtsogoleri wa PDP ndi anankhomo okhawa ndiye zopatsa chidwi kwambiri. Menemo ndi mmene tikumalizira kuno kukomesa ho mu mzinda wa Blantyre kumene chipani cha PDP chinali ndi msonkhano wake. Msonkhano umenewu mwachidule kwambiri wayamba dzulo chama 8 o'clock kufikira nthawi ino. Pachitika zambiri kamasi akunena kuti chitsogolo akupita opanda ubale na uliwonse. So ife kuchokera kuno ku wireless yakanema ya Times ndufuna tukuthokozeni kuti muli pamenepo kutsatira chilichonse chimene chachitika kuno. Tinali ndi azinzanga ambiri, ndinali ndi Innocent Phongolo, ndinali ndi Wanda Nsisa, ndinali ndi Obet Nkangama, ndinali ndi Jane kuno na Zombe, kumaso ndinali ndi Kondwani Muhone, ndinali ndi Christopher Nyangosi, ndinali ndi Gift Mvaliwa, onse amene tinali nawo kuno komanso amene anathandizira kuti kafike kuno tiyende zonse ziyende bwinobwino. Tikufuna tikubwezeretseni tsapano ku nyumba yathu yowulutsira mawu. Pitirizani kuonera kanema wa Times. Ndine Jonah Pankoko.